နဲ့ငင်းချမ်းရေးအပိုင်း34အခန်း7မီဒီယိုကိုပါကအလုံးဖန်ခတ်ထွားရမိမကြီးတယောက်ဖြစ်၏နီကိုလီတို့ရောက်သွားသည့်အချိန်တွင်မျက်မှန်ကိုတက်လျက်ခတ်ပွားပါဝတ်စုံကြီးကိုဝတ်ကာတမီးများခြံရန်၍ထိုင်ရင်ရီမောစရာများကိုဝိုင်းဖွဲ့ပြောလျက်ရှိနေသည်တမီးများမှာနှင်းငယ်များတွေတွင်ဖျောင်းမုံသွုံ၍အယုတ်လုံနေကြကဖျောင်းယုတ်များကိုနံရံတွင်ထောင်လျက်အရိပ်ပြပွဲလုံနေကြ၏စင်ဝင်အောက်မှချောင်းဟန်တဲ့နှင်းပွင့်များခါတဲ့ကိုကြားရပြီးနောက်မြင့်တက်သားအဖွားကြီးဆုံးမလူပြက်ဝတ်ဝံစသဖြင့်အမျိုးမျိုးဝတ်စားထားသူများသည်ပွဲတဲ့ဆောင်တဲ့သို့ဝင်လာကြ၏အစည်းကံများကပွဲတဲ့ဆောင်ထဲမှဖျောင်းနိုင်များကိုထုံးလိုက်ကြသည်လူရှင်တော်ကဲ့သို့ဝတ်ထားသူဒဲမလာနှင့်အဖွားကြီးကဲ့သို့ဝတ်ထားသူနီကိုလီတို့သည်တွဲ၍ကားကြ၏ရုပ်ပြဝတ်ထားသူများသည့်မျက်နှာကိုကွယ်ကအတန်ပြက်လျက်အင်ရှင်မီလီယူကိုပါကိုဥညုံနှုတ်ဆက်ပြီးနောက်အခန်းထဲတွင်ဝင်ထိုင်လိုက်ကြ၏ကြည်စံတယောက်မှမမှတ်မိပါလားနာတာရှာကတော့ဘလို့များဝတ်စားလာတာလဲအကြီးတော်ကတခြားလူမှတ်နေတာဟိုမှာဒင်းမလားကိုလည်းကြည်ကြစမ်းမအောင်ကားလိုက်တာကိုေးနေရပဲအလိုစက်ကတ်လူပြက်လိုဝတ်ထားတာစွန့်ရပါလားဟိုဟာကရောဘသူလဲဟေးနီကီတာတို့ဘန်ယာတို့နေရာကျဲသွားအောင်စပွဲတွေဘေးဖဲ့ပေးလိုက်ကြစမ်းနာတာရှာကတော့တကယ်မြင့်တက်သားကြနေရပဲဟိဤတို့ဖြင့်တယောက်တစ်မျိုးပြောဆိုလျက်ရှိကြ၏မီလီယူကိုပါသမီးများ၏အချစ်တော်ဖြစ်သောနာတာရှာသည်၎င်းတို့နှင့်အတူအနောက်ဆောင်ဘက်သို့ဝင်ရောက်ပျောက်ကွယ်သွား၏မီလီယူကိုပါ၏သမီးများသည်အနောက်ဆောင်ထဲသို့ရောက်သည်နှင့်ဖော့အင်းကြီးယောက်ျားဝတ်စုံစသည်တို့ကိုအယူခိုင်းလိုက်ပြီးနောက်၎င်းတို့သည်ရုပ်ဖြက်ဝတ်ဆင်ကြကာ10မိနစ်ခန့်အကြာတွင်အင်းရှိတန်းသို့ရုပ်ဖြက်၍ပြန်ထွက်လာခဲ့ကြသည်မီလူကိုပါသည်ဧည့်သည်များအတွက်အခန်းများကိုအရှင်းခိုင်းလိုက်ပြီးနောက်သခင်များအတွက်၎င်းလိုက်ပါလာသောတပည့်တပန်းကျွန်များအတွက်၎င်းစားသောက်ဖွယ်ရာများကိုပြင်ဆင်စေ၏ထို့နောက်မျက်မှန်ကိုမချွတ်ဘဲရုပ်ဖြက်ဝတ်လာသူများကိုခပ်ပြုံးပြုံးဖြင့်တယောက်ချင်းလိုက်ချင်နေသည်တို့ရောင်တွင်မြေသူကိုများမမှတ်မိကြဒေမလာနှင့်နာတာရှာတို့ကသာမက၎င်းတို့၏ကွယ်လွန်မီးဖြစ်သောဖခင်ကြီးအဝတ်စားများကိုရုပ်ဖြက်ဝတ်စားလာသည့်မိမိ၏သမီးများကိုပင်မမှတ်မိတော့ကြဒါကဘသူလဲမီလူကိုပါသည်ကာဇန်မောင်ကလူမျိုးတရံဝတ်ထားလာသည့်မိမိ၏သမီးတယောက်ကိုကြည့်၍မေးလိုက်၏မျိုးစားကြီးရဲ့သမီးလားဘဲနဲ့မြင့်တက်သားလေးကတော့ဘဲတက်ရင်ကတော့ဟိနာတာရှာကိုမေးလိုက်ပြန်သည်တခါတခါ၌လေမိလူကိုပါသည်ရုပ်ဖြက်လာကြသူများကိုကြည်ကကြီးမားတုတ်ခံငှသောခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုလှုပ်ရမ်းလျက်ဗစက်ကိုပေါ်ဝါဖြင့်ပိတ်ကအာရပါရရည်နေတတ်၏အလိုသမီးရှာရှာကိုလည်းကြည်ကြစမ်းမအောင်ရုရှားကျေးလက်အကကပီးသည့်နောက်၌မိလူကိုပါသည်တခင်များနှင့်ကြုံများကိုဝိုင်းစေလျက်ကစားနည်းတစ်မျိုးမျိုးကိုကစားစေသည်တနာရီကန့်ကြသောအခါတွင်ကအဝတ်အစားများမှကြေမွပျက်စီးကုန်ကြလေပြီချွေးထွက်သောကြောင့်ဖော့မြက်ခုံးမွေးတူနှင့်ဖော့နှခမ်းမွေးတူမှဆေးများမှမျက်နာတွင်စွန့်ထင်ကုန်ကြလေသည်ထိုအခါကျတော့မမီလူကိုပါသည်ရုပ်ဖြက်လာသူများကိုမှတ်မိတော့က၎င်းတို့၏ရုပ်ဖြက်ကောင်းခြင်းကိုချီးကျူးပြောဆိုလျက်ယခုကဲ့သို့လာရောက်ကပြကတော့သည့်အတွက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောဆိုပြီးနောက်ဆုများပေးသည်ထိုနောက်ဧည့်သည်များကိုအခန်းဆောင်ထဲတွင်ညလေစာတဲခင်ကျွေးမွေ၏ကြုံများကိုမူပွဲတဲ့ဆောင်ထဲတွင်တတ်တတ်တဲခင်ကျွေးမွေလေသည်ဟောဟိုခြံဝင်းတော့ကရေချိုးအိမ်အပြတ်ထဲကိုဘေးတင်မေးတန်းသွားမကစားကြနဲ့နော်တရေချောက်တတ်တယ်ညလေစာစားနေစဉ်မီလူကိုပါဤအိမ်မှအစည်းကံအပွားကြီးတို့ဦးကတတိပေးလိုက်သည်ဘာဖြစ်လို့မီလူကိုပါဤသမီးကြီးဆုံးကမေးလိုက်သည်အဲ့ဒီရေချိုးအိမ်ပြတ်ကြီးတဲ့ကိုတော်တော်တက်တည်နေမသွားရဲဘူးဇွန်ရသွားမယ်ဇွန်ရကပြောလိုက်သည်သွားလို့အရင်တခါကမိန်းကလေးတယောက်ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတာပြောပြလိုက်လေမီလူကိုပါဤသမီးလက်ကပြောလိုက်သည်တခါတော့ကအခုလိုပဲဘေးဒီမိန်းတန်းကစားကြတာမိန်းကလေးတယောက်ကျပ်ဖတကောင်ကိုယူပြီးနှစ်ယောက်စာညစာစားပွဲခင်းပြီးထိုင်နေတဲ့ထိုင်နေလို့ခဏကြာတော့အပြင်ဘက်ကချူတန်တချွင်ချွင်နဲ့ဇူဖားတစီမောင်းလာတန်းကြားရပြီးခြေတန်တန်ကြားရတဲ့နောက်ထပ်ဘိုးအဝတ်ဆောင်ဝတ်ထားတဲ့ယောက်ျားတယောက်ဝင်လာတဲ့တကယ်လူအတိုင်းဆိုပဲဟဲနာတာရှာကမျက်လုံးကလေးပြူးကကြောက်လျက်ရှိနေပြီအဲ့ဒီတရေကစကားပြောတတ်သလားလူလိုပဲစကားကောင်းကောင်းပြောတတ်တဲ့ပြောတတ်ရုံပဲကမလဲလူပြူစကားပြောပါရောတဲ့မ
มิงคลีก็เลยเจ้าเจ้าเนี่ยมีหน้ากูแล้ววันเนี่ยเอาท่ารอรับบ่เอริเดนกูช่วยแต่ยังก็อดีตเย่ลาบีมิงคลีกูอดีตหุ่นคุยรอรับไปเลยการกางลูกบ่เอริดงอ่ะเสียงเงินไปเปลี่ยนลาบีลูกบ่เสียงเงินก็ไม่เจ้าปุ่นละมิลูกบ่อีอดีตส่งตัวมีก็ไม่ไล่เอ๋มิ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 ก็เอริลูกเปลี่ยนไม่ได้มันก็สาบุปุ่นละสบายสิเดตัวไปเปลี่ยนไม่ยังก็ส่งยังก็ไม่ไล่ดี เอ้เปรี้ยวไม่แรงก็สายสบายสิเดตัวเมียจ้าดูทุกแต่เนี่ยก้าเข้าแต่ใจมาเก้ามือสบายรู้ก็เชิงตัวในแต่ใจยังก้าวได้เงี้ยเงี้ยร้องอ่ะเมย์สบายสิเดตัวไปเปรี้ยวไม่รอปารีจ้าก็อยากได้เลยเมย์ไม่กลัวมาไปกว่าที่จะเที่ยงอ่ะประตูมาตัวเมย์จะมาเลยมาหอบเอาเชื่อมาเลยส่งยาตัวเมย์มาเลยยี่รอส่งยากับพี่เอาเลยมาเจ้าแต่ยังตัวเมย์เจ๋อเลยนี่ก็เลยดีก็สายเอ็มยูมิวก็สายอะไรล่ะก้าวยาเลยสายอะไรล่ะ ยาเลสาสายอะไรล่ะก้าวส่วนตรงอันนี้มามาคว้าเราไปส่วนยาอีกยังน่ากลัวอยู่ตาแต่สิ่งจริงๆเลยยังสิ่งเลยดีทุนยานายส่วนยาดีการันเทลลายวีการันเทลเชื่อเสียกันในที่หูเลยนี่ก็เลยเทียมมันไปอ๋อส่วนยาส่วนยาสิ่งที่บอกเลยก้าวยกเลยเลยชอบแบบนี้หูนี่ก็เลยดูไม่ดี ส่วนยาอีกมีเหล่ามีดีจะเพียบเพียบเจ้าป่าเลยชี้ใจอยู่นักขโมยดูเอามาปักขวดเลยมีป่าเอาเปียงเด็ดต่อเปียงอะไรเชื่อใจกันเลยดีเห็นส่วนยาไม่เจ้าป่าบุคือตัวยามละส่วนยาก็ทายามาทายเลยดีส่วนยาอาสบายสิยี่ดีเนียรุ่นชี้เจ้าสบายสิหน้ารุ่นได้ใส่สายยาอยู่แต่ยามกูน่าทายามีเพียบเจ้าเปียวสุกาตามวิวยงจะเทโกไปเลย ส่วนยาดีตามวิวยงกูช่วงไหนปีหนาวนิโกลีกูเล่นจีไรดีตอนเช้าเสียก็เนี่ยเป็นคลิปเหรอนิโกลีดูไลน์มีเปลี่ยนดีส่วนยาดีเล่นยังจะมาในเว็บสบายสิเชียไปดูทัวร์ลาเกอีนิโกลีก็อัดเทรนไอตีฮูสุก้าเอ็นเชสเซมไปดูทัวร์ลาเกลีดีเอ็งเงี้ยในเรื่องก็ดูโอจังเอซเซพิลเลียชีอีเปลี่ยนไปเรื่องก็เอ็มยังเลียชีอี ลายอย่างอ่ะสาวๆก็เลยชอบในลายสีไปดีลายอย่างนี้นิ่งแค่เปลี่ยนจีบอดูไปเพียงท่าเรือนิ่งแค่มาอยู่ๆเปลี่ยนลายสีต่ออย่างนี้มีเปลี่ยนเว้ยเจ้าเวียนมีกูเจ้าชาท่าตะเกียดูสีอีกางเงินจีก็พยายามลายสีเดียวมีเปลี่ยนก็เล่นลายสีไปดีนิโกเลดีเอ็นเชสเซมเอาตัวยาวตีนัย อาจารย์ทุกอย่างก็เองก็กลับไปในตัวแรงกันเลยได้นับเพียบตัวชาวลาเกดีส่วนยาสบายสิบตัวตัวเลยอีแรงกันเลยได้ตัวยามีหูนิโกลียูซาอีแรงวีนิ่งพูดเลยสิ่งที่มองมีกูตัวยาดีชาวเป็นโอจีอีเอเยี่ยมยาดีแรงกันเลยบอกตัวทุกชาเลยสิ่งที่แรงกันเลยมาสบายสิบตัว ตัวต่อแรงกันเลยเพียเลยดีสบายสิ่งก็ท่าต่อติดลมยานเองนิ่งพูดเลยสิ่งที่สบายสิ่งข้ามดีลายอย่างนี้จะเล่าเล่าเจ้าป่าเลยสิ่งเลยดีเช่นนี้สิเด็กเป็นเด็กมาเด็กกันทุกทีนิ่งแดงกูมาแค่ไหนเว้ยจู่ๆชวนชวนมีก้าจู่จ้าตัวอีทุนเอาตัวก้าได้สิเลยสิ่งเลยดีนี่ก็เลยอีเช่นดีเลยก็ชูใช้ในแห่งไม่ใช่เว้ย วันต่อเช้าเนี่ยพี่เวลเซนจิงกูชูใช้เลยสิ่งที่เขาเทียนอีน้องพี่สองในการมาเส้นลาต่อเช้าเดียวกูจ่ายอีนิ่งแค่มีพงในสิ่งที่เอาส่งในการเทียนอีดูอายุด้วยแกตะเคียนมาเลยที่แรงกันเลยอาจารย์แต่แนนตัวสบายสิ่งกูยาวเลยไหมน้องกูเปลี่ยนมาจีแนนน้องหูเปลี่ยนลายต่อสิ่งกันพ่อจีอีแต่งกูจ่ายอีส่วนยามเจ้าบ่าวหูส่วนยามอีพี่แต่งบ่ได้ลาปีน้อง นิโกลีชาวลาเกดอแรงกันเลยได้ชาวลาแตงโอจ่ายส่วนยาอีพันนาทีนิ่งแค่มีกูใจมีแต่เพียงแต่ช่วยมีเลยสิเลยดีส่วนยาดีตามวิวยงจีอุชงยุยชาวลาเกดีแต่งเงาตัวมีดอกคาส่วนยาดีนิโกลีกูเล่นมีลายอีส่วนยาดีนิโกลีแทนอุปยลาเกลีดีนิโกลีดีลายอย่างเพียงเว้นป่าเลยสิโดส่วนยาอีมีนาโกงงยุยจีไลดี ทุนเอาตามวิวยงจีเอามาและชูกาปุยพลายไปนับนักขโมยดูดเลยพ่อสอนแนนดีส่วนยาอีนักขโมยสู้อยู่หลายมิติส่วนยากาเลยนิโกลีอีปานพะโกและเพียงไก่ก้านักขโมยโกจะอ่านหนังสือหลายมิติส่วนยาและเขาหนุนเอาดีอีมีตาเปียวใจทุนเอาสบายสิสิโดตัวก้าเอเนตูเปียงเวลาเกจาริดี
Do yare, Nicoliga, and Shima win large in Pilayet, Sonyaga, now paper ma win large in Pipedri. A cancer nay. Mil you go by e ama, Pianado a carnai. Chesso, no quaka, meet out on Natasha di. Sonya, Nicoline. A sega miago, so part the seed win, sees a bee, Mimi Kurai mamo, Timala ru seed also parbodo, Dalai lagedi. Nicolidi, a pianwe, a twarunga gedo, so pajin, piama mangove, come man manga, win pale a sheet or sonya imianagoda, the same thing ye like pala gay. Yako we do ne, a cam we do mia all night, ye king out soyane, yako soya do e, quacha jago, sharp we lay a she ye, mimi di, soyane pero mamma quero who, son pia lai midi. Nicolidy, Ido G. Yen, you king a sonya gulagao, you co sonya gulagao, nitella yeshiga, pause on any di sonya eat nakan adrigo, the diale yeshi e. Nicolidy, Nemo no, pony yeshido, lego, aya paya, shoe shy like bina, mebian gulagao, gong in jigulagao, mochiga, natami dambido, yawn lady who, tremale yeshi lady. Pioella sonya, Nicoliga mila e. Piore, gugo. Lento wato a yawtwe Nicole di sa jogo, so pa tama a pega, Natasha ro, so pa sido, be like toabi now, so pa bang more, ko yawe, like toaye. Natasha, kukuru kisane patello, kuku sompia cha cha bibi hu, piantillo, katuru, pio like di. Pale kuku, so yago, pin pio like bibi la. Natasha imianama winting gadi. Natasha mpio lai. Oh, Natasha de pio rabe kuku. A yenonga so yen, Kukuru kisa jang Natasha, they sing it abe. Kukuru giarale, ameasea. They gong abe. A kuro a simpy dora bo, to get out so yaha, the bo gong shabare kuku. So ya singing it am yea, Natasha le piolumia robu. Kulu hanja dobi suro, Natasha, they piorabe kuku. Kuku so ya si doba o, so pabo ma so ya de out tep yeni ma bo. Jizan, Natasha Yole, Yiziagali Pianibi, Nicoliga, Natasha Imianao Kayuichi Lighti, Natasha Imianamale, Yakingan Emadurobe, Chino Shuimpiale, Yashibe E. Debiosia Ganaveno, Natasha, Hote Kuku, Natasha Le Blupio Memdibu, Tinayama, Kukuru Kisa, Hancharo, Bubi Pio de Natasha Kukulo Dao, Taukeneno. Oh, Natasha Taukemare, the Karunga de Kisane Petalo, Mepiane Rams the Gamia de day. Mipiaga, Zoyaha, Coco, Tang Penny, de la Coco. Mipiaha, Yamata, de Pio Yatabe. Natasha Ale, de Lupio Amalasovi. Mipiago, Nink and Supia like Dabe. Zoyago, but do got Macam Piorago, ma, Natasha Macamu, de la Coco. How de Natasha Piora la Cane? Nicolidi, Natasha de Gepioji Homoho, dea. Yenago, a gay catchy bien e. Tuna, Nicolidi. Natasha ro so pabo ma kong chaga, mimi so pano do a pie like dwalidi. Dao bado mialong, shrimp yon no mianane. Saka lupiakali, soyadi, so pabo rin tiny yeshi e. Soyadi, mimi e chilazado, jinya piaro mi hudo, a dripian nicolidi, shrimp yule yeshi bidi. Ain't no pian yaw yue. Mil you go by e ain't no, doy yaw jabongo. Musagarojia, biopia, bin out, Natasha, ne, soya rudi, mimido, a can sound ledo, winga ja e. A wasago le bin out, a cam we do, ya com we do do go, a pioja de bay, la gano si terry, genu jabo miago, a danza mia tangue, pione mi jadi. Mimido e now jale ye, mido ne tang jami, mimido e, jaya miadi, misui gong miale, pieta lay me, to a car night, mimido boadi, mimia piosea gong me, sadi dogo. Say good pian, genuga, biosu lay she ja e. Natasha is a web on Naika, a seganji, doyasha, a senate pietado, man a chaco, doya e. Do say goodriga, bero miama, account a pipamale. Say good hadalumia, pimelaga in dokabe. Pielayano, a dinet alone, biosia gamabe. Natasha di, idu duiga, yo pietado, mimi imianago, man a rinchi and ta e. Natasha, mammy de mechibala. Tugum yinje, miyama, soyaga pio e. Natasha di, man de pet de chedwe. Payang na miago tolai bin out, man shirin tai lai di. A me, man emma, nakamwine ludia miyare, soya e. Natasha got mimi mianago, man erin chiwe pio di. The kimaliga, now shushu malone li. A sikem maji, doya shaga so e.
Asigan maji ne sonya e a kuo nyi pie natasha di mana chaku, shin and out drain, tongue like be now. Yanago, didi taga, nyin teswa, tiny di. Natasha di, mana drain, shin way lo shani do, payo nai, meet out myago. Niyama minagli indri e yopong tilali mi lohu, sanji e. Do yare, me di yo de ma bomalaji. Natasha di, myalongu, pickle, pickle, lo yue. Yanago, mamma, quali di. Do myari miare, so we make Natasha or ba, mamma, miabang. So ya, Natasha, sa, mammy de maybe balague, eh? Dinning ya sit him out of muji beso ya, eh? So ya, di, man she rained it out of tie way, mango side genedi. The Kemaliga, manchi, genido. Be mammy abamle, the Kemali so ya, so in out the cuckoo, mia mabe. The Kano don't daddy, a dancer, mia, yin the nature, eh? Hodeno, so ya so ye, Manica giungale, miadre. Nada shaga li dangalipi and siga majio pionidi. To a kai so ya di mango lepie, yote ye don't pay like be, yenau lawapi and ota like di. Nada sha, so ya ga all like di. Pamiadale so ya, pamiadale. Nada shaga mango gau gai yue, and emme ya me like di. A man apian so ya di, bago ma, mamiadi. Natasha is a garden of Jala Yagarega, so Yama Ayum Yatwaga, Yetan Kachin La Bibi. Tiny Yadi Malay, the go long down laddie. Toja, midi Iago, Mia, Mia Jemishibe, Yoti, all like me Jim Pie. So ya, Tugu Mia the Lahi, Natasha, so ya illago, so you may like eat. Niari, so ya ga, a titty and gong up, your like eat. Tugu who, Natasha, me like those gadi. Menagli Andrego solo geno, Nicolego solo geno so de gole, so ya, the metami lache. So ya di, lame jolla me di adre naya dadi, do yare, Natasha, say that daya, yase ya and dre. Miare Natasha. Balule, yenny de la, any de la. But tomorrow, bama mamia bugue, now dolly. Now draw any ago miare. Eh? Andre any day. Nimakanu la que, eh? Natasha, lend a charmy like thee. Mahobabu, Dumianaga, Pioniave. Bidogo. Bido, so have a good leggy day. Now do, Piaudabi. Nini, a setri, Piavia, a setri da miarore. So ya, do beromia, Pialam lemetibuno. Do beropia lamle, so ya. Natasha, do a dread, so ye nave, so ya, eh? Nimakanga lamatibu. Natasha di Sonya ga, nitting pian bia bioso ni jingo namatang nobe, ea do win la gedi. Piaonai mi miago nyen yue, a doja di iti Natasha di, yalon chang la yeshi ga. Ning keng we yai ni do, membering bodo, to cha la yeshi di, la yangu, ni ji ni mi lady. A cancer do. Natalu puero bi yue. Yamachami nai, mimi di soyane, ying and ijabi pitchao. Soya will let her you yenle, a beer by some piapi, pitchang pier nico lady, miki, musagoroji go, pumpio like lady. Musagoroji di nico linet, soya do e, a ye a gago, a miedesi, sangji laye shigaya. The nidri nico lit her ma is a gamu trala lay me who, myolin be pier e. Musagoroji di nico lego, pure the miago, they say swa, not on jim, you be now. Nico lady, lacone tattoo, the boja, let her nine jaw, do yare? Ido do let her chim yogo, mimi gado lagao, pagim musa chi gado lagao, the bo do me moho jampi and pioso jim pu lady. Isagago jala di night. Miki musa garoji di, mimi abatamazo, a jay, machim and happy lay as she jingo lagao. Mimi go chitty, manole, ike sarimo, Miki musa garoji di, bidi ni nemia, layo lay me moho chingo lagao. Nicole, diga lebi. Musagoroji, Nicole go be machiroji. The gong e mianata male. Dema, don't mong lay as she lady. Musagoroji, Musaji go a collar like thee. Musaji young lado a car naga. Nicole ishi mabe, a jojango, a chincho, biopiaga. Cho diwe, mayarobe, muyo lay at Kansang ne ma tatwa lady. Musaji Rostroti, Dapitu Nicolego, Mayede so Mazaga Pioga, E. Agency go, Sonlo Yan Titan E. Nicolega, Mimi Sagago, Pian Yu Dame Punaja. Midu got the bomb to the Susie, Mimi di, Sonyago let him me Pietang Pio Suti, a car naga. Musaji Rostroti, now to Piosia Saga Shamiarobe, the Pian Chalai Pina.
มิวซากรอจีนเอาตัวเว้นไล่ตัวเลยดิมิวซาจีรอสโตดีตาเพียดูนิโกเล่เนี่ยด้วยได้เลยพยายามลงแม่เพียเลยสิดิอีโต้เลยพยายามลงเพียเจม้าอาช้าจังมะฮู้มิมิอาต้องอพยองอาจีเวสีบ้าเพียแค่เจมเพียดีฮู้ยูซาเนจินจังเพียเลยดิทว่าเจ้านิโกเล่ก็ตัวเจ้าอีตมีกูเนี่ยไปเว้เสียงนั้นป้าโตสัญญาโกลเลทมีฮู้เปล่าลาโตอาคาโกเพียเนี่ยโกเพียเนี่ยเพียนิโกเล่อาจามีเชงอาโมวงอังเพียเลยสิเลยดิ ยังคู่กันตัวนิโกเล่ยังสาวโบราณอาคารนั่งก้ามิมิโดนายังเข้ากันตัวเชื่อไม่เป็นสิบ้าก้านิโกเล่อพูดส่งยาเทปยันโน้ตไว้กลางตัวเจียงยังไม่ใช่นายวิยังคู่มือมิมิต้องพิองจีเจนเน่เสียงดังโชว์มีการตัวเจ้าตาพี่ตัวนิโกเล่มาจารีกาดซากันพี่ยาเจวิหูด้วยมีการใส่มาเข้าพี่เลยสิเลยดี มิวซากรอจีดูดีอีกสานเป็นแต่ยุ่ยนิโกเลียนอกแทนจะส่งเดียมาเปลี่ยนจารอจีตัวอย่างเรื่องยันเนงเงี้ยจ้าดอกข้างในก้ามิวซากรอจีดีส่งยาโก้คอลลุไลปีนาวนิโกเลียทางยุ่ยพยายามมีล้อแต่ยี่บอกเอ๊ะแต่ยี่น่าสาอารมณ์ยูโก้อิมยาล้อคงไม่ยาตลอดหูจูมาพิจารณาโก้ยันยันตีดีเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนเลยดี มิวซากรอจีดีอีเมลยันดีสวาเปลี่ยนมีหูมีดูมีมันเทงเกจจีส่วนยาดีมีลวงกูชะกามิวซากรอจีอียันดีลาดอสกามิวเจมเมย์ยูนาทางดีมิวซากรอจีดีมีเมทมามีที่สกากรลุยอีดูเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนตันิฮูเลส่วนยาด้วยมีดีส่วนยาดีมีมีอังยิสันจังจีกาซายจุ้ยมวยสังชาลาเกตอเจสุเชียนมิวเจสุเซียนอเซนเดนชิบาดี แล้วเขาหนูอีเจสุดีมีมีอปอร์เรนลอนสวาจีมาดีอะไรยาวแล้วเขาหนูอัดว่าโซเลนซาซาอายาโกส่งหนูอันนี้นักแข่งเลยอเซนเดนชิบาดีทุ่มยามก้าตัวเดียวอัดว่ามีมีก้าส่งหนูอันนี้นักแข่งจริงดีมีต่ออัลลูจีพี่ดีหูยูซาก้าทุ่มเซมิโกเลยส่งยาเมียตโนมวยมิวบาดีตัวยาด้วยอีกสานนายมูมีมีดีมีดูอัดว่า มีดีอายาโกส่งลูกเชนพิวยามินีส่วนยาดีวิ่งเว้ยไม่ยาพี่เลยเฉลี่ยดีส่วนยาดีมิวซาจิรอสโตอีมีด้าสุยาโกเลชิเคมยานูดีตัวยาด้วยนิโกเลโกเลส่งลูกเชนมาพิวนัยมาเชื่อเป้มันในนั้นเจนิโกเลดีมิมีอีเชื่อจังพิวชวนในเจมหกบาลอส่วนยาดีลงสว่างวันนี้เลยสี่ดีพิวยได้ใช้สว่างยันในมีดีสกังสุยเลยจะเข้ามาไม่พิวรอจี นิโกเลดีส่วนใหญ่อีพี่กูไม่ใช่ยาดอเบอจู่จังเชียนเลี้ยงพี่สุเย่ไม่เก่งมิวซากรอจีอันนี้ตัวยาวลาเลดีนิโกเลดีมิมิเนส่วนใหญ่รู้อาคุณลุยมิมิรู้ลัทธิเกี่ยวกับคุณพี่ยันจังแมนปีนาส่วนใหญ่กูนอกจากสูบเจียงมังเจียงพี่บ้าก็มิมิรู้ดีได้แต่สิลัทธิจอมีหูเลยแค่หลังหลังก็เลยพี่ลาเลดี ยูซากรอจีดีมีมีอีดากาอีดูเจเนมามาเปียวผู้บาลเลยยังคู่จะเจนวนเจเนมามาเปียวในเจงโอมียาดอกค่ะนิโกเลมาอายุยาวปีเพียเจ้ามีนาเกลีเอ็นเรดีและกลางพักกามิโรอีดบอดูนิจโกมียาเบลัทธิเพียยานิโกเลเลอีอาจารย์พิวโลกาพิวนายเจ้าตัวยาเรเลนทางแพนดอสโซยาโกมูมีมีอีดมีเพียอติเอ็มแมมพิวนายดอกเจ้าเพียเปียวโซเลดี นิโกเลดีเลนทางแผ่นดินสุดท้ายสกาโกจ้าไล่ตีนายเย่หม่อมมีจ้าพี่เลยมีมีอีเชโกยังสายมีเกณฑ์จิกาอีดูอาจารย์อารามาไตรดงเลยนี่หูนี่ที่อาคาการ์มีมีอีเชโกยังสายอารามาไตรดงมากาทุไตรดงจะโกมีที่อาคาเรียนและแค่นายมีมโหจ้าอีอาจารย์น่ะอาจารย์อารามาไตรดงเนี่ยมีสุบากา อีเจนีน่าสงอเจนิโกเลดีสกาโกอสงมตนายดอเจมิวซากรอจีมานิโกเลอีแคทแทนต่ออมูยาโกจีเวทไทยแลนด์เจ้ายองเลยสิเลบีตัวยาเรนิโกเลดีมิมีเนตกว่ามิเกมิวซากรอจีรุนอุสโลอีเตเดเบนตัดส่งเซซเซนเยเจมพิยารอมีทูสกาโกส่งอังเปียวเจมิฮาไลเจอาจารย์มูกาคัสโซโซเกรกาตะการเรนช่างหน้าทางเลยสิโดนาดาชาดี เดี๋ยวมาพิวยอดอมยันจะท้าพี่วิ่งยาวลาดอจังพี่เลยดิกูโก้บ้าได้แบบไม่ใช่สกาวิชอบพี่เนี่ยเลยกูโก้จะว่ารอไม่พี่ว่าไหนรอนาตาชาพี่รอนาทางเสมาโอนาตาชาดินิโกเลียแตงโอพงนันทว่าเอาแตงโอให้ยุ่ยพี่ลายดินาตาชาพี่รอนาทางมาโอไม่พี่
Natasha de Nicolego, Tailand de Jajiga, Pauque Luce, Pianido, Miki Musagrojigo, Piola Piani. Do yarin to a chain night. No Usaloma say lo shalley as she jada pian, Natasha e Sakamia ma, a yamia laje. Gugo, now draw Natasha, Shimpia ba me, Canashan daba. Mepia, Natasha's gown, Natama o. Natasha ma, Napasalo, Piamia drama, name me de. ဒီအတွက်နှစ်ဦးနှစ်ဖက်ပြေးလဲသွားကြ၏နီကိုလေသည်တထဲတွင်ရှင်းစရာကိစ္စများရှင်းလင်းပြီးနောက်တမ္မာနှုတ်ထွက်ကဆိုရာအားလက်ထပ်တော်မြေဟုဆုံးဖြတ်လိုက်လေသည်တို့ဖြင့်နီကိုလေသည်ဆိုရာကိုစားတဲ့တဘို့တိုး၍ချစ်လာခဲ့တော်လေမိဘများနှင့်စိတ်ဝန်ကွဲကဇန်နဝါရီလဆယ်၌တတ်တူပြန်လာခဲ့လေသည်နီကိုလေပြန်သွားသည့်နောက်၌ယူစားကြီးရော့စတော်၏အိမ်တွင်မှရခင်ကတက်ပင်စိတ်မချမ်းမသာစရာကောင်
chat the kugo, chayaromi, to song piachaka, Moscow mushi, san e netaqua, Moscow mu e, bawunchen meshido, banzane mi miago, yang chayan piladi, dopien to kisaja, musajima, Moscow to doyen, a chang bola lady, doyare, musagrojima, gonzo amajama didi, a dread yotaye, matuapia debe, deye be deye, shui sign nea lady, Natashaga. Menagli Indrine, Quenia the Etre, Asabatamarina, Indri Yayani Nandole, Chado Amuya Piala Lady, Mimi Boa Ipiosia, a council name Yana, Mimi di Chitune, Shule Drega, Pio Westinwe Yami, a chain Pipale, Yakudo, De Yuazine, Demisi Chaga, Huya Libi, who do me and say Sinye Jim Pia E, a to the Pier, Menagli Indri, and Masaya Lalie, Bo Yu say Sinye Yadi. Mimi ga tu go luan su tan ta ni che tu ma naingan cha tu yauk ga a tit san mya wo twei ywe me ni law pi hu twei lai me da yin nae twei ma chi tin ga phit la di me na kle in dre e sa mya ma sai win sa wa kaung da la na ta sha po ywe sai sin ye chin phit ya i sai pye la pya me na kle in dre than tu sa yi do le na ta sha di tu sa mya ko bin tu nyin ngwe le ye shi ga bian ywe ma phat chin law aung phit ni di Mimi isadi, Mimi piondo a bio, Mimi piodo a de, Mimi chido a gee, a bone to town bone a yen, the bone yat laupe, tea out chim, mashihu, Natasha, you sale a shidi a dre, Natasha di, sagole, mammayin, I am pianedi. Ye de yasa male, bin yi ningui boy pika, a de game mele a shi e, Natasha di to some yagule, miaswa, kayuma side doji. A gen ye tadi, some yago, musagaroji ga, the bone, bien be yadi. E at all twin I musagoroji e jamma y male, daughter gammon ladi Moscow Mure, Nita Lishia, Menagli Indre di, Moscow do Yauchi, Yaunin I Nidi, Nada Shagamu, Menagli Indre, Moscow Dre, Yalapi, who did his cha, Yusa Talidi, Dopie, January Lako Night, Musaji Rostodi, Nada Shanet Soyaru, Koye, Moscow Mudo Tralagedi, Musagroji Maga, Jilesa Inre, Jenny Kelidi, A Panche, A Kente, Menagli Indrine, Natasha Ru. Says a jang lamb beating now night, be yadi. A jang me mayaya, shawi mayabene, yaking agedu. Need high yip me pianai no jango, yode at the bobaula gay lady. Be yadi, mimi e. Ube says, say yaga, don't them piata geto.
ပရမတ်တရားများကိုနှလုံးသွင်းခြင်းမိမိ၏အစ္စတအတွင်းတံတန်းကိုတန်ဆင်အောင်ကြိုးစားခြင်းအဖြစ်ပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့လျက်ရှိခဲ့၏မိနာကလေးအင်ဒရီနှင့်နာတာရှာတို့၏ဆက်ဆက်ကြောင်းလန်းခြင်းတည်းနှင့်တစ်ချိန်နှင့်တစ်ပြိုင်နှင့်လောက်တွင်ရောက်ရှိလာသောဥပ္ပဆေဆရာကျိုးဆက်အလက်စီဘစ်ကွဲလွန်အနိစ္စာရောက်ခြင်းတည်းကိုကြားသိရပြီးသည့်နောက်တွင်က ပြာ၌လူဘဝကိုခင်မင်တွေ့တာခြင်းဟုသည်များတို့ပျောက်ကွယ်ခဲ့လေပြီ။ပြာအဖို့လူဘဝသည်အရွက်တို့မရှိရောပဲအယိုးကြီးသာကြံရစ်ခဲ့တဲ့ကဲ့သို့ဖြစ်လျက်ရှိ၏။မိမိ၏ဆန်အင်ကြီးနှင့်တကွာအရေးကြီးသည့်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတယောက်၏မျက်နှာသာပေးခြင်းကိုခံရလျက်ရှိသောဂုံမက်သည့်မယားပီတာစပတ်ရွှေမြို့တော်မှအသိမိတ်ဆွေများ ညီငွေဝဲကောင်းသောအဆောင်အယောင်တို့ဖြင့်ပြုံးလျက်ရှိသည့်ရွှေနန်းတော်အမှုရန်ဘဝစသည်တို့သည်ပြည်ရောက်အဖို့အနှစ်မပါသောအရာများသာဖြစ်လျက်ရှိကြပေသည်ထိုပတ်ဝန်းကျင်၌ထိုဘဝတို့သည်ပြည်ရောက်အဖို့ဆက်စုပ်ရွှန်ရှာဖွေဖြစ်လာခဲ့၏ပြည်ရာသည်ထိုအချိန်မှစ၍နေ့စဉ်မှတ်တမ်းရေးသားခြင်းညီအကိုတော်ဂိုင်းဝင်များနှင့်တွေ့ဆုံနေနှောခြင်းစသည်တို့ကိုလည်းမပြုလုပ်တော့ပဲ ကလပ်တို့သွားခြင်းအလွန်အကျူးတောက်စားခြင်းရွှေမြို့တော်လူမျိုးအတိုင်းဝိုင်းများနဲ့ပေါင်းဖော်ကျင်လည်ခြင်းစသည်တို့ကိုသာပြုလုပ်လျက်ရှိလျာနောက်ဆုံးတွင်ကျင်ရသောမျိုးစားကတော်ကလေးဟယ်လင်ကိုရိုင်းကပြင်းပြင်းထန်ထန်ကန့်ကွက်ပြောဆိုခြင်းခံရသောအခြေသို့စိုက်လာခဲ့လေသည်ဤအချက်တွင်ကျင်ရသောမျိုးစားကတော်ကလေးဟယ်လင်၏တတိပေးခြင်းသည်မှန်ကန်သည်ဟုပြရယူဆ၏တို့ရတွင်ပြရသည် ကျင်းရော်မျိုးစားကတော်လီဟယ်လင်၏စိတ်ကြိုက်အတိုင်းဆက်လက်နေထိုင်ခြင်းမပြုလို့တော့သည့်အတွက်မော်စကိုသို့ထွက်လာခဲ့လေသည်မော်စကိုရှိဆန်အင်ကြီး၌ကမိမိန်နွမ်းရင်ရော်လျက်ရှိပြီဖြစ်သောအမတော်မင်းသမီးကြီးများသည်နောက်လိုက်နောက်ပါအချွေအရန်တို့ဖြင့်ယခင်ကားကဲ့သို့ပြောင်းလဲခြင်းမရှိနေထိုင်လျက်ရှိကြ၏မြို့ရဲသို့ရောက်လျင်ရွှေရောင်တဝင်းဝင်းရှိသော ဆင်းတူတော်များရှိ၌မြပြလာစွာသောဖျောင်းနိုင်တို့ထွန်းညီပူဇော်ထားသည့်ဣဘာရီယန်ဖျားကြီးကိုလည်းယခင်အတိုင်းဖူးမြော်ရ၏။ယင်းရထားတို့ဖြတ်တန်းခြင်းမရှိဘဲနင်းခဲတွေဖုံးလျက်ရှိသောကယင်မလင်နန်းတော်ရှိကကွက်လက်ကြီးကိုလည်းယခင်ကအတိုင်းတွေ့ရ၏။ဆင်းရဲသားရက်ွက်ဖြစ်သောရာစောရက်ွက်မှဇုဖာမောင်းသမားများနှင့်တဲကုတ်ကလေးများ၌လည်းပြောင်းလဲခြင်းမရှိသည်ကိုတွေ့ရ၏။ မည်သည့်အရာကိုမြလိုခြင်းမမောခြင်းမရှိအလောသုံးဆယ်ဖြစ်ခြင်းလည်းမရှိဘဲမိမိတို့၏နောက်ဆုံးအချိန်ကလေးကိုအေးအေးလူလူကုန်လွန်စေလျက်ရှိသောအဖိုးအိုအဖွားအိုများကိုလည်းယခင်ကဲ့သို့ပင်မြင်ရ၏ပြရသည်ဤအချင်းရများနှင့်တကွာမော်စကိုမြို့သူမြို့သားများကိုလကောက်မော်စကိုကပွဲများကိုလကောက်အင်္ဂလိပ်ကလပ်ကိုလကောက်မြင်ရသည့်အခါ၌မော်စကိုကိုရောက်ရသည်မှာချမ်းမြေ့လာသောရိတ်မြုံတစ်ခုတည်းသို့ရောက်သည်နှင့်တူလာခြေသည
ပြောလင်းလျက်ရှိသောဧည့်သည်တယောက်ရောက်လာတဲ့ကဲ့သို့ပြရကိုဝန်သာအားရကျူဆူကြ၏မော်စကိုမြို့သူမြို့သားများအမြင်တွင်ပြရသည်စိတ်တော်အကောင်းဆုံးအကျဉ်းအစုံညံအမျိုးအမြင်အရှိဆုံးအပြောတတ်ဆုံးအရရောဆုံးသောလူကားစားတယောက်ဖြစ်၍ထုံးတန်းစင်လာကိုဂယုမဆိုင်တတ်သောဖော်၍ချစ်ခင်တတ်သည့်တမယိုးကြရုရှားလူကြီးလူကောင်းတဦးဟုလည်းယူဆကြသည်ပြရသည်လူတိုင်းကိုပေးကမ်းစွန့်ကြဲလေရှိသည်ဖြင့် ၎င်း၏ပစံအိမ်မှအမြဲတမ်းဟာလာဟင်းလေးဖြစ်နေတတ်ပေသည်။ရမုံငွေကဝယ်များကျင်းပါခြင်း၊ဆင်းတူတော်အလူငွေကောက်ခံခြင်း၊ပရာဟိတအသည်များကအလူငွေကောက်ခံခြင်း၊ကျက်စီဓမ္မတချင်းတဲ့များအားထောက်ပံ့ခြင်း၊စာသင်ကျောင်းများဆောက်ခြင်း၊ရမုံငွေညစာစားပွဲများကျင်းပါခြင်း၊ပျော်ဝဲရွှင်ပွဲများအတွက်အလူကောက်ခံခြင်း၊ညီအကိုတော်ဂိုင်းသားများအားထောက်ပံ့ခြင်း တုဒ္ဓမာစရက်များဆောက်လုပ်ခြင်းပိတကတိုင်များကိုလူတန်းချင်းစားသည့်ကိစ္စအဝဝနိုင်လေပြရသည်တွန့်နုံနှမျောခြင်းမရှိရရောစွာလူတန်းတလျာပြရထန်သို့သွားရောက်အကူညီတောင်းသူဒိုင်းကိုပင်ပြရကညင်းပယ်သည်ဟုတကားများမတွေ့ဘူးကြခြင်း
ปียาดีแล้วก็อีอย่างเงี้ยนะอูอามวยเอ็มยาวมีเชียงอะไรแต่เพียงส่งเงินบุยาอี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 เอ็มยาวมีเชียง
ပြန်တဲ့အရက်နှစ်ပလင်းကုန်နေတဲ့တပြိုင်နဲ့စကားများစွာပြောလာကညင်းခုံနောက်ပြောင်းနေတဲ့တပြင်၎င်း၏အနေတွင်လူအမြဲတမ်းဝိုင်းအောင်နေတဲ့တီကလတ်တွင်အမှုလုံ၍ရံဖြစ်ချလျင်လည်းပြာဤအပြုံးနဲ့ကွက်တီဝင်လာတတ်သောပြလုံးကလေးများကြောင့်ရံဖြစ်သူများမှာခြေအေးသွားကြရသည်သာဖြစ်၏ ပြာတက်ရောက်ခြင်းမရှိသည့်ညီအကိုတော်ကိုင်းဝင်တို့၏ညစာစာပွဲများမှာ၆တွေ့လျက်ရှိတတ်၏။တားမရမရှိသောလူလူများသည့်အင်္ဂလိပ်ကလပ်၌တယောက်တစ်လက်တဲခင်ကျွေးမွေးတတ်ကြလျာပြာမှာထိုးပွဲများ၌ပွဲတိုင်းကျော်ဖြစ်လျက်ရှိ၏။ညလေစာစားပြီးကြ၍အရှိန်ကလေးဖြင့်ခက်မြူးမြူးဖြစ်နေကြသောအပေါင်းအသင်းများသည့်မိမိတို့နှင့်အတူမြို့ထဲသို့ယထာရှောင်စီရန်ပြာကိုဖိတ်မဲ့နှက်ကပြုလေရှိကြ၏။ ပြာသည်၎င်းတို့၏တောင်းပန်ချက်အရကျင်းနာနှစ်လိုဝယ်ရှိသောအပြုံးဖြင့်ဇပွဲမှထားလိုက်လေသည်ထိုအခါမျိုး၌လူပြိုလူရွယ်တို့သည်ပြာလိုက်ပါခြင်းကြောင့်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာအော်ဟစ်ကောင်းကြီးပေးလေရှိကြသည်ကပွဲများ၌မိမ့်မပြိုများအဖို့တွဲကားပဲတယောက်လိုနေလျင်လဲပြာသည်၎င်းတို့ကိုကူညီသောအဖြစ်ဝင်ရောက်ကပြတတ်သည် ပြာသည်မိမများနှင့်ဆက်ဆံရ၌မိသူကိုမြပိုးပန်းခြင်းအထူးအရေးပေးခြင်းမရှိဘဲအားလုံးကိုဖော်၍ချစ်ခင်စွာဆက်ဆံတတ်ခြင်းကြောင့်ပြို့ပြို့အိုအိုမရွေးမိမငယ်အပေါင်းကလည်းပြာကိုခင်မင်ကြသည်အထူးသဖြင့်ညစာစားပြီး၍အရက်ကလေးခတ်ထွေထွေဖြစ်နေပြီဆိုလျင်ပြာသည်မိမတော်တွင်ပွဲတောင်းခြင်းခံရသူတယောက်ဖြစ်သည် ယူစားကလေးဟာခင်မင်နှစ်လိုဝဲကောင်းတယ်တပြည့်ယောက်ကြားရလို့မိမမြင်ငန်းငန်းတရတဲ့လူစားမျိုးမဟုတ်တဲ့အတွက်အနေရလဲကင်းတဲ့ဟုလကောင်းတို့အချင်းချင်းကွဲရရင်ပြောလေရှိကြ၏ဘရင်လူပြိုတော်သားအဖြစ်မှအငိမ့်စားယူလာသူများသည်ယာရုမထွက်လာပေးနောက်မော်စကိုမြို့သို့လာရောက်ကာအေးအေးလူလူပြိုပြိုပါပါနေထိုင်လေရှိကြ၏ပြာကထို့သို့သောအငိမ့်စားလူပြိုတော်တို့ဖြစ်လေသည် နိုင်ငံသားမှာပြာပြန်ရောက်လာခဲ့သည်မှာခုနှစ်နှစ်ခန့်မြာကြာခဲ့လေပြီထိုစဉ်ကပြာသည်မိမိ၏အကြံစီကိုအောင်မြင်ထမြောက်အောင်မဖြစ်မနေစူးစမ်းဆောင်ရွက်မည်ဟုသောစိတ်ဖြင့်အာမန်ထားခဲ့သည်လောကနိုင်စူးစမ်းလျင်ဖျားဖြစ်နိုင်သည်ဟုသောမာနမျိုးကိုထားခဲ့သည်လောကနိုင်မိမြစူးစမ်းအားထုတ်ကြသည်ဖြစ်စေမိသည့်အရာမြကြံစီတိုင်းဖြစ်ကြသည်မဟုတ် ကံကြမ္မာအတိုင်းသာဖြစ်ကြရသည်ဟုသောစကားမျိုးကိုထိုစဉ်ကပြာအပြောခဲ့လျင်ပြာသည်ထိုစကားကိုလာလာများလက်ခံနိုင်နိုင်မည်မဟုတ်ချေထိုစကားကိုယုံလဲယုံနိုင်နိုင်မည်မဟုတ်ချေထိုစဉ်ကပြာသည်ရုရှားနိုင်ငံကြီးအားတပ်ဦးစံပိုင်အေဂရစ်နိုင်ငံအဖြစ်မှာသမ္မတနိုင်ငံကြီးတနိုင်ငံအဖြစ်သို့ထူထောင်လိုက်ရသောကောင်းလေစွာဟုမျှော်မှန်းခဲ့သည် စစ်ဘုရင်ကြီးဖြစ်အောင်ကြိုးစားမည်ဟုအားခဲ့ခဲ့သည်သို့မဟုတ်လျင်လည်းလက်ဝါးပြင်တွင်မုံညင်းစီတင်၍ကြည်သည်နှင့်ရှိအောင်လောကသဘောဝါကိုပိုင်ပိုင်ခြားခြားသိမြင်နိုင်စွမ်းရှိသောအဘိဓမ္မာပညာရှင်ကြီးတစ်စုဖြစ်အောင်အားထုတ်မည်ဟုစိတ်ကူးခဲ့လေသည်သို့မဟုတ်လျင်လည်းမိမိသည်စစ်ဖြူဟာအတက်တွင်တစ်ဖက်ကန်းခတ်တက်မြောက်၍နပိုလီယံကိုနှိမ်နင်းနိုင်သည်သူရဲကောင်းတို့ဦးဖြစ်အောင် စွမ်းဆောင်မည်ဟုမာနတက်ခဲ့သည်သို့မဟုတ်လျင်အဝိစာပိတ်ကဆို၍မိစ္ဆာမျိုးကြီးပြင်းပြင်းဖြစ်လျက်ရှိသောလူလောကကြီးကိုအသစ်ပြန်လဲမွေးဖွားလာတဲ့ကဲ့သို့ဖြစ်အောင်ကြိုးပမ်းအားထုတ်မည်မိမိသည်လည်းလောကကြီးတွင်အကောင်းဆုံးလူတယောက်ပြီးပြည့်စုံသောလူတယောက်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားမည်ဟုစိတ်ကူးခဲ့သည်။ကြောင်များစေယုံများကိုစောက်လုပ်ခြင်းကျွန်တို့ကိုဘေးမဲ့ပေးခြင်းဖြင့် ဒါနပါရမီကိုဖြည့်ဆည်းမည်ဟုကြံစီခဲ့သည်သို့တော်လည်းမိမိကြံစီစိတ်ကူးခဲ့သောအရာတို့သည်တစ်ခုမျှမဖြစ်လာကြချေ။ပြာသည်ထိုစဉ်ကလကောင်းမြောင်မန်းကဲ့သောလူစွမ်းကောင်းကြီးပြာစစ်ဘရင်ကြီးပြာလောကကြီးကိုကဲ့တင်မည်ကဲ့တင်ရှင်ကြီးပြာအဘိဓမ္မာပညာရှင်ကြီးပြာတအုဆံပိုင်အေဂရစ်စနစ်စန့်ကျင်ရေးသမားကြီးပြာစသည်တို့အနေ
Midi Pia Mia Pimalabe, Tisamashido Mia E, Chanado Liaoja Pia, Anyaza Lupuro da Pia, Asaju Yue, Atao Yen Pia, Any Jedi Pio Yue, Jimbe Hapia Pin, Aso Yago, Say Ye Dantuada do Pia, Moscow English Galewin to Upido Pia, Moscow Atadanwa, Atai Wine Nineteen Shado Pia da Pila Galidi. တို့ပြလျင်မိမိဘဝသည်သူလိုကိုလိုအငိမ့်စားလူပြိုတော်သားတူနှင့်မြည်တို့ခြားနာသည်တည်းနီလွန်ခဲ့သည်ခုနှစ်နှစ်ကံကမိမိအထင်သေး၍မိမိဆက်စုပ်ခဲ့သောအငိမ့်စားလူပြိုတော်သားများနှင့်မြည်တို့ခြားနာသည်တည်းနီပြရသည်ဤသို့သူကိုယ်သူအငိမ့်စားလူပြိုတော်သားတူဖြစ်နေခြင်းအတွက်ကိုကိုကိုအားမလို့အားမရဖြစ်လျက်ရှိလေသည် တခါတလေ၌လည်းမိမိသည်ဤလူဘဝကြီးကိုခေတ္တမြလာရောက်နေထိုင်ခြင်းဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်မသေးခင်ပျော်ပျော်နေတော့မည်ဟုကိုကိုကိုနှစ်သိမ့်ခြင်းပြု၏တို့ရတွင်ဤလောကကြီး၌မိမိကဲ့သို့ပင်လောကကြီး၏ကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုမေမေရရဆောင်ရွက်ခြင်းမရှိဘဲသဘင်မွေးအပြည့်တော်အပြည့်ဖြင့်လူလောကကြီး၌အင်္ဂလိကလတ်တို့ခေတ္တခဏဝင်ရောက်လာကြပြီနောက် စပင်းမွေးတစ်ချောင်းတော်တစ်ချောင်းမြမရှိတော်သည့်အချိန်ကြာမှာလူလောကကြီးနှင့်အင်္ဂလိကလတ်ကိုဆွန့်ခွာသွားသူပေါင်းမြင်းများရှိလေပြီနေဟုတွေးမိသောအခါ၌ကပီယာသည်ထိတ်လန့်တုံလုံခြင်းဖြစ်မိပြန်သည်တခါတရံမန်တက်လျက်ရှိချိန်မျိုး၌မိမိ၏အခြေအနေကိုပြန်စဉ်းစားမိပြန်လျင်လေမိမိသည်မိမိဆက်စုပ်ယွန်ရှာသည့်အခြားသောအငိမ့်စာလူပြိုတော်သားများနှင့်မတူဝိသေသာထူသောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်သည်ဟုလည်းထင်မိပြန်၏ တို့လူပြိုတော်သားတို့ကဟေးလာဝါလာနေတတ်ကြသူများသားတကားလကောင်းတို့၏ဘဝကိုအဟုတ်ထင်လျက်ပြည့်ရာဘဝတွင်ကျေနက်တင်းတိမ်နေကြသူများသားတကားငါတမူကလကောင်းတို့နဲ့မတူပြီးငါလည်းငါ၏ဘဝကိုကျေနက်တင်းတိမ်သူမဟုတ်လူလောကကြီး၏ကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုဆောင်ရွက်လိုသူဖြစ်သည်ဟုထင်မိသည် လူသည်မူလအင်အားစုတည်ဟုသောကန်ဇမာ၏စေခမ်းရာကိုသာလိုက်နာရတော်သည်ကန်ဇမာဖြစ်စီနှိပ်စက်လာပြီဆိုလျင်လူ၌တကူးတက်တီတို့ကင်းမဲ့ရတော်သည်ယခုငါလဲ၎င်းတို့နေသူပင်ဖြစ်တော်သည်ဟုထင်မိပြန်လေသည်မော်စကိုတွင်အတန်ကြာနေမိသောအခါ၌ကပီယာသည်ကန်ဇမာ၏သားကောင်များသာဖြစ်ကြသော၎င်း၏မိတ်ဆွေရောင်းရင်းများအားအထင်သေးခြင်းဆက်စုပ်ခြင်းမဖြစ်တော်ပြီ၎င်းတို့ကိုနားလည်လာခဲ့လေပြီ၎င်းတို့ကိုတနာသည့်နေသူမိမိကိုယ်ကိုလည်းတနာလာခဲ့လေပြီယခုအချိန်၌ပြရသည့်စိတ်ပြည့်ခြင်းစိတ်နှောက်ကြခြင်းလူဘဝကြီးကိုဆက်စုပ်ခြင်းစသည်တို့မရှိတော့ကြသို့ရတွင်ဤသို့သောဝေဒနာများကပ်ရောက်လာတိုင်းဖြစ်ပေါ်လာတတ်သောပူလောင်မှုမျိုးက၎င်း၏အသားတွေထဲစိတ်ဝင်လာခဲ့ပြီဖြစ်လေသည် မိမိတို့သည်မြည်သည့်အရာအတွေ့အသက်ရှင်နေကြရသည်နှင့်မြည်သည့်အတွေ့အသက်ရှင်နေကြရသည်နှင့်ကမ္ဘာကြီး၌မြည်သည့်အချင်းအရာတို့ဖြစ်ပျက်နေကြသည်ဟုသောအမေးပု္ပ္ပာများကိုပြရသည့်တနည်းလျင်အကျိန်ပေါင်းများစွာမေးမိသည်လူဘဝကြီး၏အချင်းအရာအနက်အတိတ်ဘဲတို့ကိုအသစ်တစ်ဖန်ပြန်၍ဆင်ခြင်မိသည်တို့ရရင်လောကနိုင်ထိုအမေးပု္ပ္ပာကိုပြေလဲအောင်ဖြေဆိုနိုင်သောအဖြေဟု၍တခုမျှမရှိကြောင်းကို တိပီတီနောက်၌ကပီယာသည်ထိုကိစ္စများကိုနောက်ထပ်စဉ်းစားခြင်းမပြုတော့ဘဲစာအုပ်တအုပ်ကိုကောက်ဖန်နေတတ်သည်ဒို့မဟုတ်လျင်ကလတ်တို့ထွက်လာတတ်သည်ဤသို့မှမဟုတ်သေးလျင်နီကိုလေးဘက်အမည်ရှိရောင်းရင်တူအိမ်တို့အလဲထွက်ကအလာပါတလာပါပြောဆိုနေခြင်းပြုတတ်သည်ဟယ်လင်ဟာသူ့ရခန္ဓာကိုအလှပြတ်မှာကလွယ်ရင်လောကကြီးမှာဘာကိုမှဂရုစိုက်တဲ့မိမတယောက်မဟုတ်ဘူးဟယ်လင်ဟာကဘာပေါ်မှာအယုံညံ့ဆ
တိမ်မွေ့ခြင်းအရာမှာပြိုင်ဘက်ကင်းသူလို့ယူဆကြပြီးသူကိုချီကျူးထောပနာပြုနေကြတယ်။နပိုလီယံကကြီးကျယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်နေတော့မှလူတိုင်းရဲ့ဆက်ဆုံမုန်တီခြင်းခံခဲ့ရတယ်။ဒါပေမဲ့သုံးစာမရတော့တဲ့လူပြဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဩစတြေးလျပြည့်ရှင်ဖရန်စစ်အေဂရစ်ဘုရင်ဟာသူ့သမီးတော်ကိုပနာဆက်ပြီးချီကျူးခြင်းပြုပြန်တယ်။စပိန်လူမျိုးတွေဟာချွန်လ၁၄ရက်နေ့မှာ
ပြန်သက်တွေကိုအောင်နိုင်လိုက်တဲ့အတွက်ဘရင်ဂျီဖုန်းကြီးတွေပင်ပြီးကျေးဇူးတော်ချီးမွန်ပူဇော်ပွဲလုပ်ကြတယ်။ပြန်သက်တွေကလည်းအဲ့ဒီနေ့မှာပဲငါတို့သာလည်းရင်စပိန်လူမျိုးတွေကိုအောင်နိုင်သူဖြစ်တယ်ဆိုပြီးကျေးဇူးတော်ချီးမွန်ပူဇော်ပွဲလုပ်ကြပြန်တယ်။ပြန်သက်တွေရဲ့ကျေးဇူးတော်ချီးမွန်ပူဇော်ပွဲတွေကိုလည်းဘရင်ဂျီဖုန်းကြီးတွေကပဲကမကထာပြုလုပ်နေကြပြန်တယ်။ငါတို့ရ
ตัวเองเผาไปที่สาสุเกจาบีเม่ไม่ใช่เสียงยาดารีอัตรลูดันจาบ้าสุเรอขาจาโรเด็กอาเดียร์ร้องเทวินเจมาพิวจาบูดารีมาเก้าบูตัวตัวทวีฮะแต่กายเนี่ยแต่กายเส้นเจนใต้ไข่ในจาบีเน่ตัวกายน่าเลี้ยมเน่ง่ากายน่าเลี้ยมเน่ลูแมนสาวแต่ในจาเร่ป้ามาอัตโนมัยเน่สก็ยี่กูรอกายง่ายี่ตัวกูไรน่าเลี้ยมไม่ใช่เอ ก็จะมาเยี่ยมเลยนี่กูรอการปฏิญญาสารนี่กูตัวยาเด็กอาญาเด็กนี่คนในใจเลยงานรู้จะด้วยฮะมีอาที่ใครนี่น่าเอาผิวดูกูขึ้นรถเช่นไอ้นี่เจ้ากูเช็คเห็นยังสารเลยครีเอนโซมาเรกูยงจีเมลูเป็นสกับเบียวจ่าเลยครีเอนตาดนาจีอัตวันเสียยัดด้วยมอสโกมาตุรมาเสียอสังลิเซกูอาจจะมองลิเซสังโลกเกจ่าเลยทำให้แม่งานรู้จะด้วยฮะที่เดียร์เลยที่เดือนนาเร ที่อาศัยมาเรโก้จะเกลียดนายจ่ายละมาไล่นาบูอดูมาไม่ไล่นาบูไอ้นี่เจ้าเนี่ยก็เช็คเข้ามาลูกจะพ่อว่าพี่เนี่ยดูด้วยฮะมันนี่ก็เป็นเสด็จการทัพปีลาเร่ทัพปีเดียวก็ใหญ่แต่ลายจ่ายไม่เอาละไอ้นี่เจ้าเนี่ยเช่นป้าจ้าใหญ่แต่จ่ายอะไรยึดตอนเนี่ยมูริดาวและการพิวเรสโซเร่ติ้งเอาเสียหาก็บาปเยอะอัตคันยากาณีลูซี่ตัววิตรนกงเต็มปีนี้อะไรเลย ยี่ตอนเนี่ยมูริดาเดียโก้และการพิวเองอัตคันยามเลือดเชื้อตัววิปจังตัวเอเอเน่ตอนนั้นกงเต็มปีนี้อะไรเลยงายูเดล่ากับบาจียูเนเดล่าไปดูยูเดล่ะปีอะไรอีดูตัวเอลูโรดีแต่ละยักษ์ก็ยี่แต่ละยักษ์ชิจ่าเอลูโรดีอีเลนเล่เล็บยามมุมยักษ์ก็อัศเชนละยักษ์ชิจ่าเอทัวร์พี่ก็ดูหลายด่านทัวร์พี่ดีอัตเซนต์คู่ทัพเวปีอาอาจีสว่าอันอาเต็นเจมพี่เสอ ฮอริโลกาจิมาไม่ใช่แต่ในยุคเร่งเร่งเล็บยามมือด้วยอาชีวะทวีด้วยกูงาตีเองงามยันเองงาตีเดลูงามยันเดลูอาชาลูเรตีเอาเมียเอางาเบลูเลยยามเลยงาฮาร์ดีอาเชียนยาเรโกลูเรตีเอาจูซาเกเรทับเป็นแม่จูซาแรงตัวเรตีฮาร์เลงาลูเบดีอาเชียนยาดีอาพีตัวกูสิเทมาตีเนจับเป้มาเมียนเจียงมาตีเจียงพิวเนจียงพิเดสุรากูตีลาเกียเร มะก้องแมงโง่ใส่เทมมาตีเนจ่าเป็นแม่มาตีแฮมพิวเนจ่าเร่มะก้องแมงโง่มีเนจ่าเป็นแม่มาเมียนเจแฮมพิวเนจ่าเร่งาบาลูยามเล่ที่ล็อกกาโบนันจีเดก้ายงทวนนายอ๋อที่อายุปงจีโก้ปียงเล่นนายอ๋อบาลูลูยาบามเล่ปียาดีทุดุดุยตะโชลุมยาดีล็อกกาไนก้าวเมียเชเน่โซโยเช่แมงแกนเจเน่ เผาเปลี่ยนเจสาดีอายารุสีดีหูเย่ตีเลยมาตีมีเลยไม่มีจ้าเบยังสิแกนตัดเสียมาเจ้าสุดตะเกียดลูบวารีเปียวเปียวจีเนยเปียวเปียวจีตีตัวจ้าต่อแกนก้าวโนลุมยาพิจ้าเบยอาชูลุมยาอาทุตเพียนราชาลุมโยมยากาล็อกการ์เรก้าวเมียเชนแมงแกนยังสาดีอายารุสีจังตีต่อเลยและด้วยมาลูกนายจ้าเบยงารูกา ดูสิยายเวอการ์เรลูลาเปียวมวยในใจดีดูสิยายกำมีตาตะก้าหูด้วยกาเสียงเย่เชียนเพียรวยในใจยาต่อแกนสูดูมีพิจายาปียามาดูดิอาอเมียวซาเรกาลูเดียวเพียเลยดีปียาอีอเมียนัยล็อกกาจีดีโซโยมูเลนเลมูโดเพียอดีปีเลเยชีดีหูเทียนอีมีดิอเมโกปิวดีพิเศษโทอเมดีโซโยมูตาตะก้า เขาเปลี่ยนมือตาตะก้าหูด้วยมีอยู่สักสองเชียงพี่ทุกอย่างรู้ก็ยอมมองเชียงพี่ทุกอดีตทุกอเมียนดูดีและก้าวอาบากูมีมาเล่าเชียงเอาแห่งตาเลยชี้ใจตัวอย่างเรื่องมีดีอัตเชนในทายาเชียงพี่อย่างอมีมาหัวล้อเลือดเลือดอมีมาหัวล้อมีดีช่างกุญเชียงอามัตตาในทวีปัวหูดอเวนดอเวนโบจีโก้แทนในอย่างอมีมาหัวล้อทุกทุกด้วยมีดีอาการในทุกจ้า ปียาดีอีพี่กูมาด้วยมีอ่างอเมียวเมียวโจซาไม่เปล่าเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นยาโก้ตัดเชนอายาตีซาเต้าซาโมยเชนปัจจิกามยาเวียอยู่สู่จางเชนอาซาโอมยาซาโลลูเรนเชนซาเปจังเงินลีลาเชนซาดีนิเลมยาเพียทัวพิสูจิโก้ไม่เปล่าเย็นโจซาอีปียาดีซาเปมยาโก้ติงจงเย่พัดดี
San Indo Pianyao Yue, La Pasi Miaga, Wu Asa Miago, Chu Yu, Lele, Bini, Senai Ben, Pia di Sape E, Sape Chen Bison Lien, Ebio Gendo Yao E, Eyama no Lien, Kalet Egan Sound Daydream, Alaba Talaba Biosu Jen Pu E, Alaba Talaba Biosu Jen Song Lien, Durago Miwe Jen, Mima Miane, Pampo Jen Pu E, Durago Miwe Pinao, the Pen. Alaba talaba, biosu jin, sapachin, a yet out chin dogo pui. Ido bien ten the yale, yeshilia, a yet out chin, the pia apo, go cana apian lagong, say that apian lagong, machine pity, yard a coup pila gay lady. Along a main wapu, the adre, a yet out chin, the miaswa, and a miachang pian, the maro miaga, the tipi dole, pia di, along ju dao me, dole yeshidi. Jado, pia di. Jima lado, dubeset ji de do, sepian long tail like the ghetto. A yako, quabang miaswa, long chappi, ma, nida tanda, she lado, a pie. The gulong punu la bima, may sway young yam ya, a yeniswa, sasanai no, a pie. Sagago, cut the dweb yonai no, a pie do, yang la li rodi, biadi, debelin, a beling, and thou be the kaja ma. Lagang a chow len layashi do, jalsia gang lao, show twi la di, lubawa e, chigin ji di, mimi tin lao, jalsia gang ye, mashiba da gahu, kaye ye the bo bao la tati. Nyasa sabi, tumaho, nyaleza sabi now night, cut twi twi pian saga biosin. Natang sin, sapasin, I le biadi. Chicken ji ghetto show twi lado lupo aji e a chang chin yadugo twini midi. Do yarin tota po yue a ye mula di a karin muga. Piadi, o daga de yemiji babu di a show twi jigo ngashime. Nama pishin a nidwe twini bibe. A kuro a chay mishi debu di piatanao nama sinza pishime hu. Kubata go pio midi do yarin. To nama di midi a ka ma yamala roji. Nene Ayaga no yue, a yeshin, piedwado a car, piatana, how miadi, a dipian piet la jabianga, ye king a get to be, Chelsea a gano a twingo, sang la jabiani, to a garin piadi, sa odo gulimans or gau yue, pala champion, say go piedi, pia a po e a chinwe, ede yang la jena, when is ya gano a yaga machiroji? Same yin, gado jin and I, yendu terrajan, piacamugo, kayadi, sitamiadi. A chaba ma alo mishibaga, sepia le biao alo to cool, shall we look on champion and a year ago? Yin sign night on ayo biang be jayadi who be ya jabo e. Be ya e a mean nika. Do miadi, tosita miane, a lather than do lady. Gado jen edwin, yen do e become mo, kayadi, sitadi. Do ya alo to cool, gallo champion and a year ma, colo jago, shall we the ghetto. Lugo le a mew mew door. Nila miapien, lubawa ji e, kokoya, many dog, a piema, trapiga. Kolo yago, sha ja di da pialedi, say e, the daya da da jango, sha ja, puja di da pialedi. A chodi, a to a te yao ye hudo, ye mancha ji, tajin pie, say the dayago, sha ja e. A choga, long and gazajin pie, say the daya, sha ya e. The chuga ubri mia ye sway jin pian, say that daya, shaja e. The chuga, may ma lai sa jin pian, say that daya, shaja e. The chuga, gazazia, a yogali mia lo jin pian, say that daya, shaja e. The chuga, mi mui mu jin pian, say that daya, shaja e. The chuga, nanga yellow jin pian, say that daya, shaja e. The chuga, ga kong, gaza lai chin, sata pian, say that daya, shaja e. The chuga le, dime be ocho, min lo jin pian. Say that Dayago, Colon Yago, Shampoo Jim Puja Lady, Topia Yaga, Lubawama, Trapiga, Nimu Mupin, Colon Ya, Say that Dayago, Shampoo Jado Dumyadi, Janu Piquin and I, a load of cuckoopian, Say that Dayago, Shampoo Nijado Sitamiane, Nido Chana Jadi, the knee, Biadi, Ido Dreamy Lady, How de, Loka Jima, A ye ji ye, a low ye, Lule Mashibu. They put a low ye, lule mashibu, along a dudu jibe. Loka jima meet any time the miado, a didi do lure ye, a didi do, a low a kai miaha, lubawa jiga, twep ye be say that daya, colo yago, share, nila miada piede. The chapa, mama hobu, lu a didi ye, a low a didi ha, show to lare, lubawa ji, jalsea, gang lare, lubawa jigo. Mammy al madre, aung shang pide, nila miada piede. Say the daya, colon yao share, nilem yada pipede. A can sane. Sound when I menaji balkonskine, the mirror men the migali married to the
Moscow do piang shui la ge cha yi. Thu a chay ma, Alexandra Vien yi, piu piin piang le mu go, dain du pi da miya ga, se wen sa mu xion e la chay piin le ye, Russia lu miu miya cha nai, piin te san chen ye se de miya ne, a miu ta ye se de miya da pwa wa pa wa la chay ne piin le di. Me na ji pol gonski ma, nang gan a ju go, ten yue ke bu do, a day nao chao shi chay, nian a miu a miin shi chay, Yidu jai di pisi ma jai di pisi mimi bada lula swa dwi ko da chin sa di a ye chin miyane piso ngu piti alayao. To a chin nui Moscow miyudu miyuda miya yi atu chi nyu li sa jin gu kanya laya shi ga. Moscow miyushi asu ya atayi khan ganda miya yi manna nji da pwe piya laya shi li di. Minna ji bol gonski ma to nin nai miya swa u sa yin yo la ge li bi. Tadi li da che ma cha de mi ga a phe phe mya go me yo da che she wei do a dai phe ya mya go ma me da che Moscow myo shi a tai khan kai na mya ai khang saung a phe lak khan ya nai kali sai wen ga gung yu wa jwa da che sa de do phe sia do phala ai lak khan na mya go thin sha swa pya sa phyu la ga le bi do do le a pho o ji bol konski rwe mya ya tu a paung do i sai nai Mimi a kanya yote se pipola a no swa pena in the go te tika shibe de e. A two the pien, she kip on the song hounji go wuye. Nata mon puta do sabin to pien, yenne lape, puedo senaga. De yau yauka, sagasa be like the pien, she hong nong pien miago, pietang, pio sojin, beauty a kamia night laga. Leshi a chin in miago, pimian ten and weben, shong chado a kamia night laga. Menaji Bolkonski ma miadu apando yu de Kenya laude amuya mugu sang le yet she le de di. Jimado golong mo manji mia sinyen ta di, she san enji di laga. Bientit tolen yi matai miga bogeto. She ain't now bri boga mia di laga. She tong san a dinada mo. Lenjan ta do a sang na mia di laga. Domong le yet she do menaji Bolkonski di laga. Menaji Gurai Male, Lungeto Yasune, a Malakanata Mahopalo. Cabero go, pay me don't out, Jayadi, say no lo nunyando, men the meagly marine, la pado, bientitu, yenuido, burendo di lagao. Menaji Bolkonski, e, bawenjin, to cool on the, miaduro of o, jite, cana yue, ji menina, no mean wenji to cool the poe pile as she lady. Do yare, ede miadi, mimine, ene, menaji Bolkonski do, a dudoqua sagapio so, nejadi, nana yi gam yalado, a chain bangali, duenaita, san engi e, a piamanji je canabongo, ninjaya jen piwe, janus set nana yi, a duen san engi, denai, pipia nidi, enwe yi kisa miago mu, ted duen sinza mi jabo miaje. Tona san and I a dream pipian nido, a new ye bawaga, a two the pier, men the meagerly marry a pope yaswan, now jawe gal lave e. Moscow mudo, yaw ladi, a chain massa yue. Pondang yaska miago, ludan sun jeje, jele san enwe, a teacher, e chan tayaswa, netan yen sadi, men the meagerly marry are. Yoshuin jim pisido, a yadu di, guepia kejalibi, new jibia jiru, netan yadi, a yada mia. A jodia miadi le, lacan po machirobi. Men the meagerly marry thee. Men were the vim yadu le, de yachim beauty. Camero menaji volkonski di. Mimi mababe, the mirror are a bien truquin, puli, machi jango, the ritacha yo mamaga, menaji volkonski, gorai male. Jemma ye chu de di alaya, a bien do truque labia. Nidugamia, men the meagerly marry are. Men were the vim ya, yasa, sawe miado, peja jem, pujaroji. Men the meagerly marry thee, a now puyen, yolin chacole, long was son long lily be. Men daji polgonski thee, San Edo, lie how you, the middle are boven me who tayado, luvio luve miagule, hehe pepe, sassan late machine jingle bomb, men the meagerly marry the review me e. Men the me marry nigh about and then who you let machine roji. It call Moscow do lagay a night, men the meagerly marry thee. Mimi ne yin ni so me sui na yao go le se pia dwa ge le bi di yao ma ni di akha miya pwen wun lin lin thok po dai me yue se me cha ya di bian thit du bu rin phit yi. Yukku de lo nai bian thit du bu rin di men na mi gali meri go sa san ya rin ma che me ngan piu lo di da bo miu go bia da li ya. Men na mi gali meri di a chao a miu miu cha bian thit du bu rin ne miya na chin ma sa yin do be.
Badi bata benili she e. A charta yoga, mimine, ngan nit dinai. Saja a set to a bugado, Moscow, mure. Nitan layashi di, Julie pie, Julie di, sare naita. A lente gedole, lujan twido, a carimu, longwa chanaga. The same pimian the poe pukel levy, to a chinga, Julie ma. Maumia di song gabi pietapie. Moscow, mure, a chanta zono, a muisa, a muigan to u pielaga. Memo at the bimia. Piomu pamumia night, lele, just ala ye she lady, lacon e, ani nile, luvio, luemia, one one lele, ye she ja e. Julie is a night. To luvio, luemia, the mimi e, a poor titan, jingo, yakuma, maharia, the boba la jaga, a lu a ye, pianija, the who, you saw the alaya, get a tea out, manat de la ye she e. May mother yaw e boa night, let her tame ya jim pu yan a gonzo who. Lagong kurang the bo paulado a chain the chain. To a chain rain, let her chin, a bule ye, mimi di e boa night. A bu ji boa pian, a yu to ya, chiro mi who. The bo paulado a chain the chain who ye, she de ya. Julie ma ya ku a car night, to a chain calamuri yaw lay ye, she libi. Then the Migali Marina Julie Maya Ku chain went the Mure Yao Sheet Nijabi, the Bellian, the Jinja Dris only as she jadi at where. Dreamida, Driadole, men the Migali Maria Po, 2 years Gino Jemishi Laji. Jadabri Nido Yao Dai. Men the Migali Mary Ma, Mimi Nai. Say ya me do, Mashirovi, who sends a miaga. Say let Machimata, Bio me de e. Mimi chicken so melado, mimibu to ugo. Yeni lang doyao boob and be now. Nipao miaswa jadi akari, ying wait doaga. To mimibu go, letter yen, sekong can doadu to ugedo. Men the migali merry male, de yuazini. Demizi charlie ye, she donga. Julie go, ao me. Lenso get me dole, yaku akari mo, Julie netri so ya jingo, ying wait doaga libi. In the Migali Mary Mamma's Gorin, Sakapio Yami du Le Machi. Mimi is a singer mugo. Topo, Pimpia Yami du Le, Game Elea, she the address. Say singer jin, one agent do thee. Do you da, lagger lady. Menagali entry, Piao Lami a chainet, let her meet a chain male, the baby nila gay jibi, do yare, let her ye gaysago. Come here, oji are not to entire, Menagali entry ga. Mimi go, die don't tardy, gaysane, better you ga. Men the Migali Mary, the Yakuta, and Bam Yah, low sound jim, a pua de jay. Since the night, let her ye gaysama, Jolin Jamashi the Laupilay, she libby. Men Naji Borgonski, the Nagoga, Marcy do yadi, a terry, Natasha e amigo, Topo, Biosu, then Jala yare. Jamon me jab, Yaneda lady. Men the Migali Mary a bow, now to do you lado, say Machanta, say a quatacuma, chownita, she be pito, duro mau, poichi, menagali cuckoo ah. Satin baby gaysane, better lay as she e, men the Migali Mary di, duro li ah, tingasamia, tinja baby, a calmia nai, mimicura, and camero, ji, gedo, say do lay as she the chingo do ya lady. Men the Migali Mary di, e a pitchout, mimi bada, and all me e. Duro lego sabia bea night, say doje, mapia, mimicogo, a den and so madole. Jane Longo, let drink kindly, eh, durogali ah. Piente a kayamiago, den pia yen, tine light the a carai, mimi di de miao, galinga e gaunedo, chachin to twin, belo, do sana, archi laye, to a chain rin, durogali ma, a yido say so mio, jowne da levy. Kaliga an enge, I am say mo, yo doadi so laye me. Montu laga, doda de ji. Ong out Pimidi, the Cartayan Naga, Tom Yavi, Ameyave, Galego, Lama, Suecolaga, Can Sound Downway, a Yakai me, Dampi, Jim Pudadi, Dampi, the Akanai Mo, Menamigali Merima, Jenatia, Kamado, Mimi, a Pugo, Dreywe, you Jong Maya Pika, Chong Chang, O Mibiandi, E a Karin, Durogali Male, Bumati, Bamatipie. A yido ghetto, like you in Uyama, another yaw lapi, Mianago, Otado, a yido, leco, swepe, yue, chomo daddy. Men the Migali Mary go, say in your sea, so no a yaga. Camero ji, say do legend, me pie. Camero me naji Borgonski di, Tikaneshi lay, men the Migali Mary bedo da, ule la da e.
Yoku Deloringa, Kameroji, the Menamigli Marigo, Subu, Mamma, Jim, Puyo, Namakaro, Bay, Yesa, Janjo, the Bom Yogo, Ben, Piala, Dalidi, Kameroji, the Mimi, Ah, Danalo, Miji, Boring, Ace, Layan, or Lagao, Shine, Chim, Pulayan, or Lagao, Tinque, Yaka, Sample, Mountain, Kama, Jane, Sadi, Boam, Yurin, Talian, or Lagao, Menamigli Marigo, Bama, a Bamaji, Wamia, Wanta, Loyan, Ascending, Shibadi, Yakuga, Ido Mahobi, Menami are Chimian no jungle, Piaya night, the Usama, a grip being the bargado, Manyamada, Nase, Choche, the Nipiana, Piada door, Camero Gidi, the middle of Chitty, Ne, and Ya, Catan, Janjo, so as a sand lay she the pier, no Uzalon say, Sin ye, Beman Jim, Pichayadi. The middle of Mary, say tea kite out, Nay, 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 Pio, so daddy. Nido Piole, say tea kite me, who lay, tea daddy. To my maga, the say she lay, menamigli merigoda, a pier porodi. Camero me naji balgonski, Machadi me a door drink of it, the middle menamigli merry a po, a chado a yam yate. Nalogan kept his sidor, a pure mood the cugo, pia put lagei. The gama, bientit do purin ne, la bondri sasem piace medi, taro me nagli indri e letter ye kesago lie out yosu singa. Taro letter lay in, Mimi le piente du puringo letter me who bioga chima. A sabatama night a pian piet bioga chim yada pietole, tona naga, de gase balaga, jena lay a shibo ya lady. Tomasa ye, minaji borgonski, de piente du purin are a two came in, jena di a muya miago, a mieta si, piata tele, purin are chicken, jena jango, piajin, a piele, the meo are manita jango, topo lage lady. In the Migli Merriga Mu, Camero Giga, Mimi, our city kai out, the main lonely Jehuda, Chin Lady. Moscow go yaw be, the Nita Nai, Camero, Menaji Borgonski, the Menamigli Merri, E. Shedreme, Pianted to Purin, E. Lagon and Show Yue, another Swekoga, Jena Yuyaswa, Puipe, E. Menamigli Merriga Mu, do she appear yue, the main low chimpiati, who you saw the Menamigli Merri, the Mianani Yega, a cane, ma, Pietra Lake, E. Many an enge jarring, piente du purin di, capium yum pime, menamigli merry, can sound dead, when ya lapi now. Yaswa nita gin and nila yashi do li than pie, yzi a miago piole yashi e. Menamigli merry di, mia yi miago, gabyaga ya to ye. Piente du purin ten sang ne, ta la gale ye, draw that ji yantrin e midi. Menamigli merry di, the nya gendu gedu pile yashi ye, a tangale, don yin la yashi lady. Hin, de dore me ma bolly, she said. Jocong me be so be a pine jana po hola. Dodo Josia gone me ma, Dodo Bessette me ma, me meo, Dodo, Tata, Kansan ego, Malagene. Then the meagerly married the song me, Mabion, I know, eh, shy jitting in old chan like me. Now the name I got, Camero, Menaji Borgonski, then the meagerly married our cigar to call me, Mabioroji. Do ya rain, yasa, saje night, piente du burin are a yen decan to him, we are me who a may be need and go jala ya e. Yasa sabi we a seed or car coffee la chadi a car night, don't send I'm in the meagerly merry shadow a yen chado a car remove. Camero may not give all gon schema, shamo me ja pica a seed or feel it are. La kind of ne, lamp yet like be now, filico aloma topega, Damaro city zoo sound the occurring like bad by a mihu, chachin a main to lie lady. Digaha beroma sagago, namatamu. Nana kati, piota yet done, sagago, namatamu. Mataza, ma ema, puriha, the kemabe, puriha, naye, a gonzo may swebe, Ninaji Borgonski. Tengero, Jayman lay she e, be ma, you could or drink Tamazo, Jane the Miro, men the meagerly merry bedo, lay you pure like thee. The Miro lame, yem yem mataba, now puringo, maniga, pure the loo, pure amu, machayas in eh. Jean Ludam, a pure bane, pure me yen, tea ma, a shin the kin, but do lessura, the Miro, the young, pia lay me. Doa, the Miro, yanao, jaja, machijimbo. Doa, puringo, doa down man like. In the meagerly married thee, Pianted to Purin at a quack, Camero Jigo by Dowman Jim Beauty, Ido Dowman on night, Mimi to Ure at a Damahope. A seed of Philicaba to a dread Dowman Biba, so the Pian, Philip at a bar Dowman like thee. In the meagerly married thee, Pianted to Purin and Inna Kaya to Pieti Hudo. Mana said the Mudi, Mean the meagerly married Yenadrin Boba Lake Lady.
The car day and night lay, Mimi alone, Chow Yon, the Camero, Minaji, the Dushi night, Mamie Magampian, Miamango, Santa, Shawin, Jimmyo, the team made at Chimmyo, Maswamatane, Chile Maga, Chole Jimmyo, Ido Chole, the Akari, Lakong, Idoki, a Piko, a Chatumia, Mianwami, Lohu, so in the G, Legi Jimmyo, Nedoga, Edem, Mia, Malayue, a Nianko, Maloya, the Akamia night, Tamins of Wedding. Pagante, Kansailaye, Epione, Jim Yurugo, Men the Migli Mary, Driadati, Tokam Yunaga, Men the Migli Mary, the Mimi E. Bingo, the Bawane, Pila Pieto, Sanjim Pepulu, the same Yawinla Taleye, Camero Jiha, Oji Ovane, Doki Daji, the Bina, Piene Bibe, Matugo, Bapilo, Madolan Yea Male, Hudo, Adrimu, Paula Taledi.